Ko tamani Raja, dibaca ro paddoangengnge untuk menyambut Ramadan. Tapala mana de? Coba sige, kubacangekki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Doa maka ya ro. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang paling besar salamnya, paling cepat nanti masuk surga. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Tama manengi matu suruga di, Pak, Bu. Iya. Tapi namoni maga lentinna barasalletta, narekko puraki de tu massumpajang loro, yarega issa na karena botting, insya Allah tette betokki di palu-palu jolo. Iyana pattama. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in min nafsin wahidah. Wa khalaqa kulla syai'in min nuril anwar. Wa khalaqa kulla syai'in min Adam fa Adam. Walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Assalatu wassalam ala man qala, "Aksiru min zikri hadimil ladzat," wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Wa qala Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannati." Wa fi hadisin ukhra, "As-salatu imaduddin, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Faman aqamaha faqad aqamad dini, wa man tarakaha faqad hadamad dini." Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Sining tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki, hadirin hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kitampesiki ritu to pada sukkuru tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Sewwae. Namukka nasaba engkannaki ritu ri laleng warekkenna. To pada macengke-cengke masseppung ininnawa, to pada engkaki tudang siata tessiapi, cokko mallimpo-limpo ri bola atudang-tudangenna, yaregga ri yawana tenda biru, di rumah kediaman almarhum Muhammad Nakir, dalam rangka meloki ritu hadereki salah satu sunnah Rasulullah, iyanaritu ritellai attaksiangeng. Jadi kedatangan kita di sini, tomatoa malebbiki, sebenarnya banyak tujuannya. Mega tujuanna. Tapi tellu melo wappalettukeng matti ri esso ri wenni mabbarakka we. Salawat dan salam kita kirimkan kembali kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah menjanjikan kepada semua umatnya. Jadi semua umatnya. Yang penting umat namo Nabitta. Apalagi idi engkae di awana tenda. Pasti ummanaki maneng Nabitta. Aga najanciangki Nabitta? Man shalla alayya. Niga-niga makkulle-ullengi massalawa ciceng salawa. Sallallahu alaihi biha asyran. Satu kali salawat, 10 kali dibalas oleh Allah salawat kita. Wa man shalla alaihi asyran. Na niga-niga massalawa wekka 10 ri Nabitta, sallallahu alaihi biha mi'atan. Maka dilipat gandakan 10 kali lipat, dikali 10, berarti salawat 100. Dan tidak cukup hanya sampai di situ. Niga-niga massalawa Nabitta 100 salawat. Ya, dan salawat yang paling kurang kata ulama kita untuk idi umma'na Nabitta iyanaritu 100 salawat. Jadi narekko di awana 100 salawatta, siesso siwenni makurang mopi. Biasa tu engka tu umma'na Nabitta, megangngi ritu bicara salana daripada salawa'na. Di, Bu, tapi tania to ibu-ibu iwaseng. Ya, tania to idi iwaseng. Konro, konro mabela. Iya, megangngi bicara salana nenna'na daripada salawa'na. Megangngi bicara salana daripada sikkiri'na. Iya, tapi tania to idi iwaseng. Ya. Barang siapa yang mampu bersalawat 100 kali salawat, maka nawale'ki Puangnge. Jadi tennia ulama e salawakiki, tennia Nabitta, tennia to malaika e, tapi langsung Allah yang memberikan kita salawat. Siaga rasana salawakiki Puangnge? 1000 salawat. Mungkin ada yang bertanya, bagaimana model salawat Allah kepada hambanya? Afa iyatu salawatna malaika ero Nabitta seise tasbih. Salawatna Puangnge ri Nabitta seise ritu tanra pappoji ri Nabitta. Innallaha, majeppuna Puangnge, wa malaikatahu, enrengnge malaika-malaikana, yusalluna 'alan nabi, massalawa manengngi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna tau mateppe'e, sallu alaihi, pada salawa manekki Nabitta, wa sallimu taslima, dengan sebaik-baik salawat. Iya. Jadi narekko engka ritu tau, apalagi mengaku sebagai umma'na Nabitta, namakuttu massalawa, berarti iya, nasejjago alena. Pasedangkan lagi pangi massalawa ri Nabitta. Iya, nah itu salawat kita tomatoa malebbiki ri Nabitta, iyanaro matu mancaji tajang. Jadi ero matu rupanna ritu to passalawa e ditanre matu Nabitta, makkeda ummaku ya. E Puang, aja lalo mupakko-pakko he, aja mucallai ummaku ya. Afa wettunna to matinulu massalawa. Oh, tennia ummaku ya makuttu massalawa. Ya, jadi kalau kita ingin ditandai oleh Nabi, maka harus banyak-banyak ki membaca salawat. Mega seddi ustaz modelna salawat e. Engka makkada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Engka to makkada Allahumma salli ala Muhammad. Tega pale ubaca koro? Ya, idi bawang. Loki pake sayyidina, loki de, yang penting assalawaki. Narekeni tu Puangnge. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Siladde'ka seddi conga di, Pak. Mohon izin saya berdiri dulu. Ya, tettong ka jolo di. Pak, to pance siruntu kadera pance. Ya. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum upalampe ritu takziah, saya mengajak kepada kita semua, tomatoa malebbiki, dega massangadi. Kita sapa dulu. Ya, disimpe-simpe jolo to mateta. Disimpe-simpe jolo almarhum Muhammad Nakir. Kita kirimkan Ummul Kitab surah Al-Fatihah. Yang pertama, niat Fatihah kita untuk semua yang hadir. Idi maneng to tuo. Ya, aja tomi todi makkedahi, manengka iya dibicara tokka Fatihah, na depa ku mate. Jadi itu Fatihah e, tenniami untuk to mate, termasuk orang yang hidup. Kenapa? Karena surah Al-Fatihah itu adalah induknya doa. Iya, ra'sud doa Al-Fatihah. Pangulunna paddoangengnge Al-Fatihah. Kenapa? Karena di dalam Al-Fatihah ada kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, itu alhamdu adalah pokoknya doa. Oleh sebab itu, tomatoa malebbiki, pada cinna-cinna ini ati, kita kirimkan surah Al-Fatihah kepada pertama, jadi kita baca Al-Fatihah satu kali, niatnya untuk kita semua, mudah-mudahan yang hadir malam hari ini semuanya, kalau lagi sakit, mudah-mudahan segera disembuhkan penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ada masalahnya, mudah-mudahan cepat diberikan solusi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yang ada bisnisnya, mudah-mudahan dilancarkan bisnisnya. Yang anaknya de' lo mangkalinga ada, mudah-mudahan pura matu ribaca Al-Fatihah, mangkalinga maneng ada anak-anak e. Yang punya suami, mabetta-bettai lakkainna, mudah-mudahan, iya, pura dibaca Al-Fatihah, mudah-mudahan paja mabetta bapakna. Yang belum menikah, yang belum menikah. Siapa yang belum menikah sini? Coba sini, takka saja Rita. Hah? Ada yang belum menikah? Pura maneng nikah? Oh, de', masiri-siri makkai jarinna. Tapi insya Allah, narekko matu pura nabaca Al-Fatihah, mamuare barakkana Al-Fatihah nabacai, puranna nabaca, tabbukka tu uki parakkosanna baja. Insya Allah. Yang kedua, wabil khusus kepada almarhum Muhammad Nakir, mamuarei diterima lempui sininna pakkasiwianna, sininna deceng-decenna, dadang pangassukkui sininna atassalengenna purana figau ri lebo'na lino. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, khususan ila ruhil arwah wa summa khususan ila ruhi Muhammad Nakir fi kubrihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Sebenarnya malam hari ini taparajaka addampeng narekko suaraku agak-agak, aga senna, serak-serak becek. De'na magello diangkalinga. Ya, memang akhir-akhir ini, 3 hari ini saya terkena tumor. Nakennaka tumor, tomatoa malebbiki. Dan karena ini amanah, maka saya datang di tempat ini. Iya, nakennaka tumor kasi. Agaro tumor kennaka, tuli more galagga nassura. Iya, tapi setelah saya bertemu dengan Bapak Ibu, alhamdulillah, paja-paja ureku. Iya, mudah-mudahan ini berkah kepada kita semua. Sining tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Narekko ribicarai amatengengnge, iya, kira-kira kalau saya bertanya, elo manekki tama suruga? Bapak Ibu mau masuk surga, Bapak Ibu? Iye, pasti semua mau. Kemudian pertanyaannya, kalau kita mau, puraniga diolai ero lalengnge untuk tama suruga? Pak, sebenarnya kalau kita pikir-pikir, sininna laleng-laleng melo diola tama suruga, iyaro pura manenni nafita Puangnge. Napatalleangki Puangnge, napallebbangki Puangnge diolota maneng. Jelas di hadapan kita. Makkeda iyaro narekko de' to massempajang, jelas. Pasti madorakaki. Narekko madorakaki, ya dibissi-bissiki lo neraka. Narekko dattungke-tungke de' to mappuasa. Na de' disuluri puasata, tidak ada uzur. Berarti madosaki. Narekko madosaki, ya transiki jolo mati di neraka. Narekko madorakaki lo dodoi pajajiatta, berarti madoraka tokki ri Puangnge. Kalau kita durhaka kepada Allah, maka jelas pasti kita akan singgah dulu nanti di neraka sebentar. Ya, fa matu di esso kiame'na Puangnge, ya, nanti di alam akhirat, dua baung ro, dua baung hotel. Hotel pertama bermerek An-Nar, hotel kedua bermerek Al-Jannah. Iyaro bawang, de'gaga pallawangenna. Kalau kita ingin masuk ke hotel Al-Jannah, tolani lalenna. Aga lalenna, Pak Ustaz? Oh, disseng manenni. Assempajakki, Appuasaki, appasu sekke'ki, angajiki. Iya. Tangkalinga adanna tomatoatta. Tapakalebbi padatta rupa tau, iya maneng ro. Tapi kenapa kita kadang malas untuk lakukan itu? Magi kadang makuttuki pigau iyaro. Pada disseng makkeda iya manenna ro laleng-laleng deceng mantraki untuk tama suruga. Ya, kenapa? Karena memang janji iblis. Jadi itu iblis, teman-teman, lebih istilah bawa itu. Siapa nama aslinya iblis? Asasil. Asasil adalah makhluk Allah yang paling taat kepada Allah. Dena gaga co tunrui Asasil di permukaan bumi, na co malaikae. Itu Asasil itu. Makhluk pertama yang Allah ciptakan adalah tidak ada tempat yang tidak pernah ditempati sujud oleh Asasil. Tapi magi pale ditellai iblis. Wettunna dipancaji Nabi Adam, tomatoa malebbiki. Wa iz qulna lil malaikati isjud, sujud manekko di Adam. Malaikat sujud, semuanya sujud kecuali Asasil. Illa iblis, kecuali iblis. De lo sujud. Matempoi. Makkeda idu awal sujud. Na iyaro Adam juniorku. Iyaro Adam dipancaji pole tana. Na iya pole api ka, malebbi ka nasia. Na Adam awal sujud. Biasa kan kita orang tua, ha? Sudah jelas-jelas salah, de lo mengaku salah. Egonya terlalu tinggi. Makanya iblis tidak mau sujud. Nalebbirang massu pole suruga, tomatoa malebbiki. Nalebbirang massu. Maka karena iblis ada, Asasil adalah tidak mau sujud kepada Adam, maka diselle asenna mancaji iblis. Apa artinya iblis? Mengganti. Iya, orang yang, makhluk yang mengganti kenikmatan berupa surga dengan neraka. Iblis. Iyaro bettuanna. Ya, kenapa? Karena nalebbirang massu pole suruga, tama neraka, yang penting de nasujud di Adam. Dan janji iblis, makkeda, "Puang, de namagaga passuka pole suruga. Tapi engka willau, agaro, yang pertama palamperi umurku." Maka iblis itu, Pak Bu, panjang umurnya. Sampai kiamat dunia itu iblis umurnya. Yang kedua, agapi, arengnga kesempatan untuk godai anak eppona Adam. Apa Adam yang menyebabkan saya keluar dari surga. Alena nassabari massuka pole suruga. Aga naseng Puangnge, oke. Summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Iya. Maka maga caramu untuk goda matu umma'na Nabi Adam? Apa anak eppona Adam, pada-pada idi maneng, maga caramu iblis? Jadi upalettuangki carana tu iblis godaki, yang pertama dari depan, belakang, kanan, kiri. Depan dunia, ya. Kanan wanita, kiri harta, belakang adalah kemewahan. Iya, kesenangan. Jadi dunia, wanita, harta, kesenangan. Kesenangan termasuk pangkat, harta, jabatan, kemandi koro. Ya, iyaro nalallu maneng tauwe. Tapi alhamdulillah, iblis tidak sebut yang di atas. De nakkeda diase. Makanya narekko de tamelo digoda iblis, kita tidak mau tergelincir masuk bersama-sama dengan iblis, maka sering-seringlah menengadah ke langit. Apa maknanya? Atattinuluki ritu massempajang, tomatoa malebbiki. Massempajang manemmuki de, Pak Bu? Massempajakki, alhamdulillah. Sini tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, banyak dosaku, degaga persoalan. Namo mega dosata, makkeda, "We, matukku malolo, mega ladde dosaku. Iyaro dosaku, de nulle galai linoe. De nulle galai linoe. Dosaku, wae, pokokna penno, penno linoe. De nulle galai." Namoni mega dosata, tomatoa malebbiki, yang penting assempajakki. Engka pura makkutana dia, "Ustaz, magaki? Iya naseng manta premakka." Kadaka magi pale? Kira-kira ko massempajakka natarima tobaku Puangnge? Makkedaka, "Ya, yang penting assempajakki." Tapi ko puraka massempajang, Ustaz, losika seddi pigau iyaro abiasangekku, ka pigau moi. Yang penting assempajakki. Assempajakki. Pa selama kita salat tomatoa malebbiki, maka dingerang mutu Puangnge. Narekko maddi bola Puangnge ri atitta, insya Allah minimal lampu kuning tu. Ko de lampu merah, lampu kuning. Tapi narekko de memang ga Puangnge ko ri atitta, lampu hijau matteru-teru. Halal hallulu-lulu manengngi. Nah, itu persoalan tomatoa malebbiki. Bagaimana sih besarnya dosa kita? Nah, dega aga dosata biccu maneng. Naddampengeng Puangnge. Nah, ini bulan Sya'ban tomatoa malebbiki. Konihe sebelum masuk Ramadan. Dipattongeng-tongeng mattoni aleta. Maka tapersiapkangngi aleta untuk tamai Ramalang. Magi nawedding. Makanya di bulan Rajab ada doakan yang diajarkan Nabi. Dan kita hafal semua doanya. Apa doanya, Pak, Bu? Yang diajarkan oleh Nabi dan biasa dibaca oleh para khatib dan para penceramah. Narekko tamani Rajab, dibaca ro paddoangengnge untuk menyambut Ramadan. Tapala mana de? Coba sige, kubacangekki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Doa maka ya ro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tapala mana de? Jadi tabaca makkuli-kuli. Jangan pernah kita putus baca itu sampai nanti azan maghrib masuk untuk menyambut Ramadan. Iyaro tuli nabaca Nabitta tomatoa malebbiki. Fa iyatu takdir e, de nulle berubah. Takdir itu, Bapak Ibu, tidak bisa berubah. Ditentukan oleh Allah. Nasib kita, umur kita, jodoh kita, rezeki kita, ajal kita, naatoro Puangnge. Nasibta naatoro Puangnge. Jadi orang yang bagus imannya, bagus akidahnya, dia tidak pernah merasa, apa namanya, terlalu pusing makkeda, "Manapa ko linoku kasi? Iyaro bali bolaku sugi talangga-langga, iya kasi-asika." Orang yang bagus keyakinannya, dia tidak pernah merasa risau terhadap dunia. Kenapa? Karena dia yakin bahwa ini nataro mana Puang iya. Yang penting diola bala lagi. Iya. Makanya tomatoa malebbiki yang sama-sama dimuliakan Allah. Takdir itu ditentukan oleh Allah. Tapi meskipun ditentukan, ada caranya supaya takdir itu berubah. Salah satu caranya adalah dengan doa. Makkeda Nabitta, "La yataghayyaru," dena nabaruba takdir e, dena nabaruba attentuanna Puangnge lao ri seddi ata. Biqudratihi illa biddu'ai, sangaddinna paddoangeng. Jadi ternyata Bapak Ibu sekalian, doa itu mampu merubah takdir. Makanya ello doa mukki. Ello doakki, ello doakki. "Wa ana aqrabu min abdihi wa huwa sajid," kata Allah. Saya paling dekat dengan hambaku, kata Allah, itu ketika dia dalam keadaan sujud. Jadi, narekko sujudki, koniro millau doa ri Puangnge. Makanya, kalau kita sholat itu kan biasa, ada orang sholat itu di sujud terakhir itu kan agak panjang. Dia berdoa di situ. Ya, apa maknanya? Kalau kita ingin berdoa, assempajakki yolo. Sholatki dulu kemudian. Kenapa? Karena kalau kita sholat tomatoa malebbiki, seakan-akan kita berbicara kepada Allah. Seakan-akan engkaki ritu sipakkada-ada sibawa Puangnge. Aga masalata fidanni Puangnge. Pa degaga pura napattentu mana Puangnge. Termasuk ajokkangenna Bapak Nakir. Iya, pa elo rupa tau makkeda, "Jenapa yo mamate, taro yo pensiun." Cedde tomani. Iya, tapi ka elo lena Puangnge. Natoro Puangnge. Tania alasang monai. Tadi dari informasi bahwa ada habis operasi. Namate kasi hari Rabu sempat dioperasi. Nulle makkedaki, ya, pa biasa engka to makkeda, bennengnge de, bennengnge muti rumah sakit, de namate. Magi de muti rumah sakit, bennengnge naseng mutiwi, de namate. Namo tatiwi rumah sakit aga narekko narapi mattuni ajalennai, mesti nacabu nyawata Puangnge. Ainama takunu yudrikumul maut. Di mana ki berada, di situlah kita akan ditemui ajal kita tomatoa. Makanya kalau kita paham ini, tidak ada celah untuk kita tidak ingat kepada Allah. Dingerangi Puangnge. Ya, dibola Puangnge dia. Kalau Allah masih ada, makanya tadi saya katakan tomatoa malebbiki, dena magaga makkeda iyaro mega dosata, wattutta kallolo, wattutta anak dara. Itulah sebabnya kalau kita berwudu, iyatu narekko majjenneki, de wedding sembarang, tomatoa malebbiki. Itulah sebabnya jangan nanti mau masuk waktu baru ambil air wudu. Ulama tasawuf itu mengajarkan bahwa kalau kita ingin berwudu, di situ ada doa. Misalnya, ya, misalnya, diputar akarangnge, ya. Dan sebaik-baik tempat menghadap kalau kita mau berwudu itu mangolo diajaki, tomatoa malebbiki. Magi pale, Pak Ustaz, ko iyaro karangnge mangolo dianu, mangolo diattangi. Nah, iya. Kau mangolo diattangi pale, malualo-luamo ko, malualo-luamo ko, malualo-luamo ko. Itu biasa majajarang. Anu ki cedde, abiri-biri ki. Oke, biri-biri ki cedde. Yang penting kamu cedde, namo dah culit aba mangolo diaja. Ya, iyarega ingetta cewali mangolo diaja. Narekko de nulle mangolo diaja mana tappa, ya cukup ingetta cewali mangolo diaja. Itu adalah posisi yang paling mulia kata ulama kita, mangolo diaja ki. Makanya panitia masjid yang cerdas itu, ya kalau dia buat tempat wudu, ya, itu adalah menghadap kiblat arahnya. Kecuali kalau dalam keadaan tertentu de nulle, ya mau diapa? Ya, Ustaz, ya tepu ni onro ajjennekekku, ulurai, oh, ja, ja. Jangan sama ke diufaguruki, de ufaguruki. Kalau mau ki bangun masjid, itu perhatikan posisi tempat wudu, itu menghadap kiblat, itu yang sebaik-baik posisi, teman-teman. Nah, kalau kita ingin ambil air wudu, perhatikan ya, di. Ya. Sebelum kita putar keran, ya, dibaca paddoangenna. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan air ini untuk saya pakai bersuci. Karena ro nilainna koro. Pak, cicaki millau doa, cica deceng. Misalnya tamaki di WC. Aji aga tama di WC, Bu, Pak? Tangan kanan, kaki kanan atau kaki kiri? Iya, yang penting jangan dua-duanya. Ya, kaki kiri, ini sunnah kaki kiri. Ya, kaki kiri. Aga dibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi." Narekko ibaca iyaro, lolongaki ceddi hasanah, lolongaki ceddi deceng. Massuki matu jari aje atau aga dibaca, "Ghufranak." Ustaz, ko de ubaca iyaro, semoga anukku, jambakku essa. Tapi de gaga deceng dilolongeng. Kalau kita masuk surga deh. Ne iya lino, Pak, lino ihe. Dunia ini bukan tempat tinggal, tempat untuk meninggal ki di dunia ini. Dan bukan tempat untuk berleha-leha, tapi tempat untuk memperbanyak amal. Jadi, tapegang amalata. Ya, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Nah, malah iro. Kita menyekah setiap, jadi majjenneki dulu mapperi-peri. Ya. Belum berdoa pi, belum pi berdoa. Nanti berdoa ketika ingin mengusap muka. Ya, kemudian dialasi, wah iya, dipattama timue. Eh, Puang, taddampengeng maneng sininna dosa-dosana timukku, Puang. Ya, niga namissengi sebelum majjenneka engka pura upau, na de nasitinaja. Eh, Puang, taddampengeng lalo kasi dosa-dosana jarikku. Niga namissengi puraka salah tanda tangan. Kepala sekolah yarega kepala, pokoknya bos. Iya. Niga namisseng jarikku ihe engka pura nala tennia gagakku de nahallala. Eh, Puang, addampengeng lalo kasi, Puang. Niga namisseng jarikku pura upake maraba, sembarang uraba-raba. De nahallala. Addampengeng maneng, Puang. Ya. Timutta, ingetta, istinsyak ya, istilahnya istinsyak. Makanya kalau kita berwudu, yaitu narekko majjenneki, dipattamai, anu, aga asenna, itu kan sunnah, memasukkan air di hidung. Iya, ulama kita mengajarkan itu. Boleh tidak kita tidak masukkan? Boleh, sah wudu kita. Karena rukun wudu itu adalah hanya lima, tomatoa malebbiki. Lima bawang tu anggotana wudu e. Iya, selain daripada itu adalah sunnah. Termasuk memasukkan air di dalam hidung atau istinsyak itu sunnah. Jadi narekko ripattamai wae di ingetta, jadi pake. Tapi diso. Kemudian kita hembuskan. Eh, Puang, wettunna diso, eh, Puang, tapalomo laloka untuk mimmoi baunna suruga. Kita keluarkan, eh, Puang, iya, tapalomo laloka untuk aga asenna supaya de uwemmoi baunna neraka. Itu semua doa. Kemudian agapi, purani jaritta, timutta, Ingetta aganna pi rupatta, baru ki berdoa. Nappi ki berdoa, aga doanna narekko meloki majjenne, Pak, Bu? Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardan lillahi ta'ala. Narekko de tapala ero, anu bawanni, pa itu nia e kan bahasa hati. Iya. Tapi taliwa-liwa narekko de tapala ero. Iya, tabasuni. Ya, rupatta. Eh, Puang, taddampengeng pa dosa-dosana rupakku ye. Kemana ko matakku? Agapi timukku. Pokokna addampengeng lalo, Puang, dosa-dosana sininna rupakku ye. Nah, setelah muka agapi? De, ini. Kalau Imam Malik, ya, Imam Malik itu caranya berwudu, na ricaki manengi gemme'na. Makanya ko mitaki to majenne, jata herang. Jata kada alerang aga sih ro. Biasa mitaki to majenne. Biasa ki mita apa karo? Oke, dapat kui. Iya. Kalau kita temukan yang seperti itu, jangan heran. Berarti dia mengikuti mazhab Imam Malik. Karena Imam Malik adalah sunnah menyapu semua anggota kepala, gemme. Kalau Imam Syafi'i hanya ini, ubun-ubun. Tapi je tos, tapa kue, pak, itu majenne, pak, baik. Awe, agaro? Majenne manu, ih. Iya. Nah. Kemudian setelah itu telinga, jaritta. Deh. Eh, Puang. Makanya kalau kita berwudu, Pak, itu narekko dena sejenne, Pak, Bu, dena sempajange. La salata liman lam yathur. Dega sempajang nappunnai toe narekko dena mapaccing. Narekko dena madeceng jenne na wae, mohon maaf. Ya, makanya kalau kita berwudu hati-hati. Ya, ko malaki wae misalnya keran. Jadi pakke. Pakke itu majenne pakke. Wah, iya, ripe apa? Aturannya adalah menurut ulama kita dari ujung kuku kita. Dan pelan-pelan kita menyeka. Ya. Manniaki koro, Puang, taddampengeng lalo sininna dosa-dosana limakku. Niga ni missengi pura kapega-pega. Ya, sini tomatoa malebbiki. Nah, setelah tangan, apa lagi? Telinga. Eh, Puang, ketika kita masukkan air di telinga, eh, Puang, tapallomo laloka untuk marengkalingai pangollita. Dalam artian azan, dan mudahkan saya untuk datang ke masjid. Puraro ajeta. Kalau kita membasuh kaki, apa engka tu kita pakai bae. Tapi tanya tidi wasa, tanya idi. Biasa kebetulan mi biasa kita. Ya. Ko pale na tersinggung kia. Kebetulan tu tu. Ya. Kalau kita berwudu, membasuh kaki, oke. Tasapu maneng, kita menyeka semua celah-celah kaki ini. Kalau menurut ulama tasawuf, semakin di mana air menyentuh kaki kita, maka di situ adalah bersinar. Makanya, nah, narekko semakin banyak kita sentuh kena air, maka semakin banyak nanti sinar cahaya kaki kita, tomatoa malebbiki. Baru kita baca doa berwudu. Anu, makkutanaki, Pak, itu sempajangnge, Pak, Bu, kan, nalaweki pole anu majai mappajajai. Itu salat itu, Pak. Mencegah kita perbuatan keji dan mungkar. Tole makkedaki magi pale bali bolaku wae, tinulu massempajang, mabberjama, matinulu to maggosi. Matinulu to aga senna, matikkeng. Matinulu mappangewang. Iya, mungkin saja wudunya tidak baik, mandi junubnya tidak beres. Purai datang arisan tiap bulan, de na madeceng carana cemme. Ada aturannya semua itu dalam fikih, teman. Makanya, ya, aja na bawa benda dielli. Elli toki fikih, supaya kita paham. Fikih apa, Ustaz? Yang paling simpel itu fikihnya Sayyid Sabiq. Ya, Fiqh Sunnah namanya. Kalau kita tidak mau beli bukunya, download di internet. Mako ko manyameng ke HP. Download di internet. Klik di situ, Sayyid Sabiq Fiqh Sunnah, pasti muncul semua itu. Ya, jadi sekali-kali kita baca itu supaya, apa namanya, ibadah kita pun adalah khusyuk, tenang, beres kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini teman-teman lebih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu miftahu kulli khairun, iyaro sempajangnge pattimpa'na sininna decengnge. Jadi, sidekkata, Puasata, sekke'ta, hajjitta, de' nabbiangngi, de' nateddeng. Tapi dipaddilamariwi. Napaddilamari Puangnge. Iyaro lamarie engka goncinna. Apa kuncinya? As-shalah, sempajang. Jadi narekko magelloi sempajangnge matteru dibukka lamarie, dinikmati, mancaji syafaat iyaro sempajatta. Tapi uppanna massempajakki yai mappettu-pettu, gonci pettu tu darekki gonci polo. Yole magoncingangi. Amal itu tidak bisa menjadi syafaat. De' nulle nikmati amala'ta, de' nulle mancaji panolong amala'ta. Kenapa? Meskipun kita banyak kebaikan, tapi kalau sholat tidak beres, mohon maaf, tomatoa malebbiki. Dan saya yakin almarhum Muhammad Nakir adalah orang yang bagus ibadahnya, magelloi sempajanna wettunna tuli lebo'na lino. We, ya mega ladde dosaku, we, de' persoalan, pokoknya sempajang bawanni. Persoalan diterima atau tidak sholat itu adalah, ya, pate tepigo bawanni yolo. Ya, kita serah, pokoknya dipigo'ni ratte-rattena, rukun-rukunnya, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pa narekko mabbicara dosa ki kan, degaga to, degaga dosana. Kira-kira ko makkotana ka dola lebih tamana tomatoa malebbiki. Engkaga tau degaga dosana, Pak, Bu? Takkase limatta makkeda, "Ustaz, degaga dosaku." Makase mitai. Engkaga? Degaga. Kullu bani Adam khatta'un. Setiap anak cucu Adam adalah bersalah kecuali Rasulullah. Sangadinna Nabitta degaga dosana. Jadi idi maneng engka madosata, paccaramata engka dosana. Idi maneng engka madosata, tomatoa malebbiki. Wa khairul khatta'in tawwabun. Sideceng-decenna tau iyaro salae, madosae narekko toba ilo ri Puangnge. Iya. Saya ingin cerita. Engka seddi kissa tomatoa malebbiki ri sesena iye tobae de, ri sesena dosae. Pa narekko makkedaki ya, mangatta de naterima tobaku Puang, pa mega dosaku, tangkeling seddi kissa iye. Engka seddi kissa upura ubaca tomatoa malebbiki, seddi sahabat. Iyaro sahabat e kasiasi, to kasiasi kasi, oh, kasiasi. Liwa kasiasina, dega to kasiasi ri lebo'na lino. Aga abiasangenna? Setiap malam dia adalah pergi ke kuburan, tapi de lokka massiara kuburu, lokka makkai kuburu. Lokka nakkai kuburu e, narekko engka kuburu koro. Pura nakkai ero kuburu e, nala ero kaccie, nainappa nasessa sibawa madeceng, lettu mapaccing, natiri pasai pappabayang nabalu. Iyaro wassele'na matu pura nabalu iyaro kaccie, nallingang nanre ri pasae. Parellu peddina ero tomatoa malebbiki. Na yakin aku degaga berani makkai kuburu de. Kaga berani makkai kuburu tengnga benni? Oh, degaga. Iya. Nangkana seddi wettu. Nalokka ritu makkai kuburu. Ya, napigau siabiasangeng kasi pato kasiasi, loi lokka mabbalanca nabalu ero kacinna. Nakeni ero seddi kuburu tomatoa malebbiki, naitai iyaro kuburu e, nalasi, naga senna, nalala tacceddi-ceddi anunna pascio kacinna. Ternyata yang meninggal itu baru-baru meninggal tadi siang, karena tadi siang, wenni lokka nanu. Ternyata yang meninggal itu adalah wanita tercantik di desa itu. Kalau kita bahasakan kembang, aga senna kembang, kembang desa de. De cu cantik koro di, anu, di kampongnge. Istilahna de cu cantik di Sambaloge. Iyaro makkunrairo. Wettunna naita tappana, naita rupanna, engkani pole bellisi, pa itu bellisi macca tu, macca-macca. Dega niatna, pammula tapi engka kesempatan. Dega niatna. Niatnya hanya untuk mengambil itu kain kafan untuk dijual di pasar, dibelikan makanan. Tapi naita mulus, wai, naita rupanna mulus. Wai, liwa cantik, mati dulu maskin kiri makkunrai. Makkedani bellisi, "Anak muda, kesempatan itu." Makkedani, "Lengetti ni metauka." Kede jadi metau. Kede metauka apa ya anu ka, remaja masjid ka. Kede jadi metau digami itako. Makkeda, "We, metauka ri Puang," makkeda, "We, di belakang persoalan apa kemudian toba." Anu jolo, kera-kera jolo rupanna. Kera-kera rupanna. We, lenyupa rupanna. Makkeda bellisi, "Wah, jana wala, pokokna kesempatan itu ya, panono cedde, panono cedde." Panono cedde. Nah. Jadi lettu bako tu panono cedde. Woi, gangkanna narapi dia tomatoa malebbiki. Woi, pole, anu pa itu bellisi macca tu, narekko nagodaki loppa jai. Jangankan di luar masjid, dalam masjid pun kita mampu digoda. Makanya kalau kita mau sholat, Kalau kita berdiri ingin salat, minimal kita baca Qul huwallah tiga kali. Kalau kita mau salat, minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, jadi kira makkeda ko ki di masigi de nagodaki setangnge, wo nagodaki. Kalau di luar masjid, mungkin itu adalah anunna, kapolsekna setangnge. Tapi narekko maleki majenne, kapolresna. Purani majenne tamaki masigi e, kapoldana. Massempajakki, kapolrina godaki. Contoh, contoh. Ya. Makkedani ro setangnge, kesempatan itu, kesempatan. De ja musia-siakan itu kesempatangnge. Engka merasa toba muncul. Tidak ada niat, tapi ada kesempatan. Makanya kalau ada kesempatan, waspadalah. Ya, degaga niatna kesempatanna, makkeda ibellisi akkai lo diase, tiwi diase. Nah, kalau diase, akhirnya, nauzubillah, orang itu menggauli ini. Menggauli ini mayit, teman-teman lebih. Setelah itu, nalemma pemeng. Tapi sebelum dia, apa namanya, memasukkan kembali atas izin Allah Subhanahu, mette iyaro to mate, mette wattuna purna nanu. Ketika puas melampiaskan syahwatnya, bicara ini mayat atas izin Allah. Aga napau, kallolo, magi mupakko ka tu, tegi mutaro akkalemu la buttu. Weh, mitoi kallolo. Weh, napattama pemeng di kuburu e, nappa natimbuni, nappa lari lokka di bolana Nabitta. Lari lokka di bolana Nabitta. Subhanahu wa Ta'ala, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Subhanahu wa Ta'ala. Magako? Wih, engka lo pidakki. Magaki, tudakki, ya, tudakki. Tudani. Engka lo pidakki, Subhanahu wa Ta'ala, makkeda magaki. Kira-kira diterima toba aku ge? Diterima toba aku kira-kira ge? Makkeda aga memang pura pigau. Siri-siri ka seddi paui. Makkeda aga? Makkeda we, de gaga loppo dosaku ye. Maga loppona? Nakala loppo nasi linoe sibawa langie nakala loppo maneng. De gaga kala loppoi. Makkeda aga dosa? Makkeda masiri ka seddi poi, Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda poni, narekko de muponi tu issengi. Karena terdesak. Naponi. Makkeda aga dosamu kallolo? Puraka mapperkosa. Aga mapperkosa? Mayat. Wih. Rasul, Pak Abu, langsung medde. Medde Nabitta. Nasalai kallolo. Begitu jengkelnya Nabi. Nabi ketika ada orang kafir datang berkunjung, jangankan orang muslim, orang kafir datang berkunjung tidak pernah tinggalkan tamunya. Tapi tabangka ya kallolo engka matteru nasalai. Medde Nabitta. Akhirnya pemuda itu tidak tahu diri, menangis. Utteri kasi pupulaleng. Lokka di anu de, lokka jokka di gurun pasir e, di tengahna palla kasso. Lokka jokka untuk sampai tempat bertobat kepada Allah. Kemudian capek berjalan, dia tersungkur di atas padang pasir yang panas, menangis di situ, sujud terus. Akhirnya turun Jibril, noi Jibril. "Ya Rasulullah," makkeda Nabitta, "mago cappo, maga tu, aga tu kareba?" Makkeda, "Engka gare denre pole di bolamu?" Makkeda, "Engka memang." Makkeda, "Kallolo." Makkeda, "Magi pale musalai?" Makkeda, "Liwa dosana. De ulle, masirika mita dosa, masirika makui sebagai ummakku." Makkeda iro Jibril, "Niga mabbere addampeng? Rupa tau yarega Puang, makhluk atau Khalik?" Makkeda Nabitta, "Tania rupa tau tapi Puang. Kenapa kamu tidak membukakan pintu maaf? Nah, bukan kamu yang memberikan maaf, Allah." Akhirnya Nabi tersadar. Ennoi firmanna Puangnge. Turun firman Allah. "La taqnatu min rauhillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innallaha ghafurur rahim. La taqnatu min rahmatillah." Sininna tau teppai, aja mappaturennu pole ri pammasena Puangnge. Jangan berputus asa kepada rahmat Allah. Innallaha, majeppuna Puangnge, yaghfiru dzunuba jami'a, naddampengeng manengngi sininna dosae. Semua dosa dimaafkan oleh Allah, kecuali syirik. Naddampengeng maneng sininna dosae. Innallaha ghafurur rahim, majeppuna Puangnge maraja dampeng nennia maraja kamase. Rasul tersadar. Dengan firman itu Rasul tersadar. Bergegas balik kanan mencari pemuda itu. Nalolongangi di gurung pasir e. Kallolo, sujud mopi kasi ro, sujud mopi. Lettu mabbenni ro, mabbenni. Kallolo, pemuda itu menengok ke arah Rasulullah. Idi surona Allah Ta'ala. Magaki?" Rasul langsung memeluk. Memeluk itu pemuda yang penuh dengan air mata, berlinang air mata, menyesal dosa-dosanya, tomatoa malebbiki. Wettunna nakaddo iyaro, kallolo Nabitta, aga napau Nabitta? Daddampengenni toba'mu ri Puangnge. Kalau kau betul-betul istighfar, betul-betul menyesali semua dosa-dosa yang pernah kau lakukan, insya Allah Jibril memberikan wahyu kepada saya, naddampengeng maneng sininna dosa-dosamu Puangnge mappammula makkokkoe. Setelah pemuda itu mendengar, tergetar hatinya, Bapak Ibu sekalian, langsung mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dalam pelukan Rasulullah. Pemuda itu menghembuskan napas terakhir, tomatoa malebbiki. Langsung dijemput oleh malaikat. No malaikat Jibril siba malaikat Israil menjemput itu ruh orang pemuda itu. Jadi tennia Pak Imang, tennia kepala syara, tennia Pak Kuah patabbawa iyaro to mate kallolo iyaro pura perkosa maya, tapi malaikat, Pak, langsung yang menjemput ruh ini orang yang jahat ini. Coba sige. Engka mo kira-kira dosa desa iyaro? Dega de. Idi aga dosata pale wettu takallolo, pura ba digeru-geru jarina anak-anak tauwe. De, pura ba digande-gande cewekta. Ai, tidak seberapa. Tobat kepada Allah. Wettu takallolo nulle kepa pura mi, ya, dosa-dosa beccu. Dibelle-belle bineta, biasa makkeda gajitta, anu ma, iya, engka pemotongan gaji. Yang sebelumnya 3 juta, manengka ceddi 2 juta 500. Matu pi gere'na. Pak, anu, ada makan gratis, makan siang gratis. Napotongi presidengnge gaji. Padahal nasobburo di kantonna. Hai. Tapi narekko tobaki, insya Allah naterima maneng tobata Puangnge. Jamaah yang sama-sama dimuliakan, apa makna saya sampaikan ini? Melo nittama uleng Ramalang, bulan Ramadan adalah, kenapa dinamai Ramadan? Dari kata Ramadan, artinya membakar. Apa yang dibakar? Dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kepergian almarhum Muhammad Nakir ini menjadi cerminan untuk kita, makkedai engkaki tu ri lebo'na lino tomatoa malebbiki, de tu ditobatu di, engka tu masana. Pada laona, anu, aga senna, oto yarega motoro'e, narekko leppe cicilangi, idi mappunnai. De, narekko maccicil motoro'ki, oto, bola, de tu dicicil tuttu, tapi engka masana, leppe idi mappunnai. Makkotoro nacicilki Puangnge. Narekko leppe'ni cicilatta ri lebo'na lino, lisuki memeng ri Puangnge. Aga lao ditimang ri Puangnge sangadinna amala-amala madeceng. Amal seperti apa? Pokokna amala madeceng. Iya, mangajiki, massempajakki, tapi itu intinya, Pak, Bu, salat. Taparekeng sempajatta e. Pak, namoni mega amalata, narekko sempajatta de naberes, mohon maaf. Jadi meskipun bagaimana nakal kita, muka boleh preman, tapi hati romantis, Pak, Bu. Insya Allah kita tetap diakui sebagai hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tomo to makkeda, iyaro manta preman, degaga neraka matu tawana. Belum tentu. Iyaro passempajang, iyaro pamajelis taklim, iyaro pabberjamaah, suruga matu tawana. Mudah-mudahan. Pacappai mappanessa. Makanya ada namanya husnul khatimah. Malam kedua, Pak, di? Malam kedua. Ah, malampe-lampe ni kapang de? Malampe ni, Bu. Mangingi ni. Niga na missengi idi mangingi tu, daya mangingi mabbicara. Ngingi siruntu ngingi, wai bahaya. Ya, ko mangingi ni, ya disimpulkan ni. Ya, ko malampe ni, Pak, ibu-ibu biasa de puji malampe. Ya, ko ceramah de, de puji, ko biasa puji. Ya, jadi capai mappanessa de. Makanya aja mato makkeda, iyaro dega harapa iyaro, Pak, mabetta riolo, riolo. Ketika mudah. Makanya jangan ki memberikan hukuman makkeda iyaro majampe na riolo, riolo. Niga na missa wettunna mate, to, itu tadi pemuda itu kan dijemput oleh malaikat, Pak. Kita tidak pernah sangka. Makanya ketika saya baca itu kitabnya itu, matteruka seddi, aga senna. Luar biasa itu ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi tommi tampiling-piling, idi tommi malia. Ya, jadi Allah itu tidak pernah jauh kepada kita. De nengka namabela Puang lao ridi tomatoa malebbi. Dekat selalu. Dan Allah selalu menatap kita dalam setiap, khususnya di bulan Sya'ban ini, Allah itu menaruh perhatian khusus. Tapi bukan berarti makkeda uleng Muharram, Safar, de nanuki Puang naperhatikaki, tetap. Tapi utamana bulan Sya'ban, Allah itu fokuskan perhatian setiap hamba-hambanya. Makanya di bulan Sya'ban ini, tomatoa malebbiki, tapencengi teppe'ta, tapencengi amal solehta. Narekko matinuluki massikri, itu kita zikir terus kepada Allah. Ya, narekko matinuluki mangaji, tapencengi angajingetta. Nanti masuk di bulan Ramadan, kita terbiasa, karena di bulan Sya'ban kita sudah membiasakan untuk berbuat kebaikan, beribadah. Di bulan Ramadan kita tidak sulit lagi untuk beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat menjadi pelajaran untuk kita bahwa kematian itu adalah, kehidupan itu adalah pintu pertama untuk kita menuju kepada kehidupan yang sebenarnya. Jadi kehidupan dunia ini bukan kehidupan sebenarnya. Ya, ini adalah bukan tempat kita untuk kekal. Tennia kampotta ko mete, kampotta ko di suruga. Kampung kita, Pak Bu, di surga. Karena Nabi Adam dari surga. Jadi insya Allah musti lisu manekki matu di suruga pammasena Puangnge. Mau masuk surga, Pak Bu? Mau sekarang? Belum. Tapi makkeda Puangnge, "Innal insana li rabbihi lakanud." E kasiatakku, narekko parenta pole ria, usuro massempajang, usuro beribadah, lakanud. Aga bettuang lakanud, Pak Bu? Lakuttu. Jadi narekko engka to makuttu massempajang, tadampengekka maraja, selle bawani asenna mancaji lakanud. Tapi jataka dia Pak Guru kini. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat berberkah untuk kita semua, sehingga kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jangan pernah berputus asa terhadap ampunan Allah. Musti kita diampunkan dosa kita oleh Allah kalau kita betul-betul tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berberkah. Amin ya rabbal alamin. Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sebelum kita akhiri, mari kita sama-sama mengirimkan kembali surah Al-Fatihah kepada almarhum Muhammad Nakir, paddegana tajeng almarhum sangadinna Faddatu Faduatta. Jadi doa-doa kita, anaknya yang satu orang, ya, semata wayang, doakan terus bapakta, doakan terus bapakta di degana tajeng sangadinna paddoangetta. Narekko puraki massempajang, aja lalo tatettong pole ri sajadatta sebelum minimal kita mengirimkan suratul Fatihah kepada bapak kita. Cabberu-beru tomatoatta tu narekko anakna nakiringangi paddoang lao ri tomatena. Ya, ala hadhihi niyah wa ala kulli khususan ila ruh Muhammad Nakir fi Al-Fatihah. A'udzubillah. Iyyaka na'budu. Shiratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbi ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minasy syuhada'il maqbulin, wa la taj'alna minal asqiya'il mardudin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alaina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ighfir lana dzunubana khatayana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam alaihi. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim. Waladdallin. Demikian LKMD. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.